Ok, hnub no kuv yuav cog paaj na. Cov paaj no yog kuv mus yuav aav hab yuav lub rhoob no hab cov paaj no coj lug cog ces kuj zoo zoo nkauj. Kuv kawm ntawm qhov no lug ntawm Mother Store na, qhov kuv ncaim nws qhov sov. Ces cov paaj kuv yuav cog yog no. Cog rau hnub puav nws nthuav na. Kuv cog ob peb hom yom, kuv cog peb hom plaub hom. Ces thaum summer ces nws tawg nthuav nthuav na, ces nws zoo zoo nkauj tuaj os. Hnub no ntawm peb no mas, ntawm kuv no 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 heev na. Ntawm kuv no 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 heev, cua hlub hlub hab. Ces yog has lus kuv mej tsis hnov los thov zam txim os. Cua ntsa ntsa heev na. Cua ntsa tshaj plaws li na. Kuv cog ces kuv yuav get ready rau summer, ces kom kuv cov paaj zoo nkauj. Yus nyiam nyiam paaj ces yus cog kom zoo nkauj yus thiaj tsis tau mus yuav. Koj yuav ib co thoob zoo li nuav no ces yuav aav yuav paaj tib si ces nws kuj kim kim heev lawm hab os. Ces yus cog no ces yus cog tau li yus nyiam no yom. Yog tas yus tsis cog no ces kuv mus yuav tom Meskas puab cog tau li nuav no ces ib tsob twb yog 79.99, yog 79, 99 ces yeej yog plus tax ces yog 80 nrog na. Ces yus yuav zoo nkaus li ib nyuag pheej yig zog, yus yuav lug cog no ces nws pheej yig zog. Thaum kws peb cog na ces peb muab nws qhov hauv paus no tshu li no kom nws tawm, kom nws tsawg zog li no na. Peb cog nws txhaj tuaj zoo. Ces kuv yuav muab dlej ywg rau xwb lauj. Muab dlej ywg rau ces muab nws txawb nws rau ntawd xwb ces nws tawg nws ces nws nthuav nthuav ces nws tawg tau lub fuam fuam luj luj zoo nkauj tuaj na. Ok, taag li no xwb ob peb hnub na, luj luj zoo nkauj li caag kuv mam rov qaab update rua mej na. Ua tsaug.